जोंगरो Young Tripura Association ni phaisingti khaike Khoroksa Bwrwi belaino birmano klaijabo boni thanai bosoro bini bwsai bono yakari ro bini Khoroknai Bwsa tongo je school pori tong Khoroksa class 11 te Khoroksa class 7 pori tong Khoroknai belai student kaham haipono bwsai Kubun Bwrwibai Kubun yagolo boroni je jaga সম্পত্তি Tongmani even nini rubber bagano beba phalea brini saka ma khorcho khai reka plus boron nok ni reklai reka Bihik no nok ni reklai reka bwsarono bo khel khailia aboni yagolo hungkangke boro aje chela bo Bwrwibai tongnani chengkha yagolo je family ro o je complainant je chini je birman ganang bwrwi bo bini bwsaboti rono tui krangsa jago Bara ma tongkha yagolo borono Khoroksa boro call khai horo Khoroksa unknown boro call khai horo bin bwsai omte hai jaga omte phona bai tong boro thangka bwsai no thare bwsa khorokno inti bo thangka bwsai no thare je ni amte hai je condition borono khiklai toni rekha je bin bwsai no bujokna ni plus abri ni family rokno bo bujokna na bri no bo bujokna ni je boro kaham ke borono bujogi achalano bujogi horthum boro ni je relation no sabai thum o charai rokno mukhang nai phanok nei thangka chalai salane thangmani se boro sate ba mar jao brini o je tabo second ni je bwrwi extra marital affair tongnai je abri se bini abri plus bini je bufa ni ta bibi bahanok ro jotto miliyo brini bunan jengkha bufa segang pila phai brini richiri ro richir mane yagolo tam khaikya hanke je borok je bibi bahanok ro bo je richir nai boni bomongka Rathindra deborma je baki bibi bahanor phai bu phainai kha Shivani deborma Shriti deborma Mongeshwari deborma boro bebak mililai abono bunani chengkha nini abrine bunani chengkha a jorao o chrai rok thangai je bwsa Khoroknai tongnai mana khaima jorao tam khaikya je Rathindra deborma o je bwrwini bufa a chraini bokhorok phateri rekha latha bai ketogi थै चाचा रुपुरा aboni yagolo bono lunga sakani khiklai naika lunga tolawa wa kapla hingke a jorawa nin buma kuno mote khe yak rom slap mara khabono oboni yagolo ta mangkha hingke je bwsajak tongnai 12 bochor bono phan phiyogli yapono aso marke buka je bwsajak lengti ni thaka kuno mote buma Khoroknai bwsano romai khapromkha kharmani juta khibi khapang borong juta botabu aro manano so khapromani yagolo tamong khangke nini tomtom bai boro rifri phai tomtom bai rifri Khoroksa chala tong Sagor deborma ro involve a Sagor deborma bufan bung Mongol deborma pho jebo tomtom bai rifri ga chala ni bukha bumani yagolo kuno mote ke kaisa auto phai se borba chisu a auto boro khere bar hospital bon tlang thangka so amte haike chini society omse hamya level choli tongo asa kini torture ni Khoroknai charai no asi level ko torture Khoroksa Bwrwi no ri chiri bui tu horo abo to acceptable lagi sabon amte crime chin society acceptable abon bagai chung Bwrwi no chubana ni bagai tamne ke constant boro ni saka threat ba phai to je o boro ro je bunai ro boro no threat khai tongo je no ani area o tongo noro ani area o tong dor bele barai tong amte kamo threat chin or recordings ro tongo evidences ro tongo so abon against ro tini chung action nana ni bagai phai mane oro FIR khane bai FIR receiving kha baskama investigation nang nai dai dari phapanojikal pre tongnai ro boro rom jaknai